kumjur nam motarashan ngai kuberu ya Dr. Baskam Marbo ibilong nang aitin juga parti kejungi pada kejuku poru kandidat nakata ka election sitang sabay sa Lok Sabha idon du ya iba Prosper Tatian iba lesi ka than maunai ka than kejungi itu bahaya ibilong du treasurer daga parti kejungi idon du angni ya iba Sropira Kharjana ibilong chairman juga KHDC pada kejuku por ngamna kapan pitu suyi ilalong trashnong ila bodli kisnem makapor bailong no ikai ilalong ru no yatailang barpi kung kashnong barpi pada juga ni kathani par koi tengi donru yekbe pat ki nangalam ki jongi ya iba John Basayomoy ibalong president juga BBP Eastern West Castle District ya ikong baya ibalong wini klong kmi ki ba treche ham nak ka parti ki jongi idonru yekide ki riromba ki samla ki bonlang bat I Dr. Baskam Matin Shalom idon du kini ki nangelam ke jongi ka than motarashan ba am sini sepo mayang rim ke buki ong se motarashan banai ke be kham tam pi baro ki ba jo kesnong maunai ki badon hakini ka jingalang kemjuru ki be snok tilang ke jalang ke jongi ki badon ki dukan bu kemjuru ki ye kisam ke jongi na ai ke be ye pi baro akani ke por banai kerpa be pi ba plai por sipang kanang bangin snow ya kejing pensyai kam tam na Dr. Baskam Marbo nama menjadon langut ki nongkren bat ka de ka biet ke bakam kriat kendiat ngan pen Islam yang de kejing kren ke janga ngadap de kejing kemen bandan nang de pok monai ka snong ke bala rimba ka de ka than ke jongi ka snong ke bapaunam bak de ka snong ru ngajaya denti nama nani na monai kam serum ki babun ki snong ki ha bakal mata rasan konsumsi ngabaya namanya kena kesenong ke jompi bangangit ka jengwan ke jongi kena ka niat ke mementa ka jarap ya ke babun ki pak ba hang ni bat kham tam ye ki rom kersan ka parti ke jongi bangin prisai bar kumjur mana penskam susu ya kata ke jing kersan ke jing iet ke jompi ya kena ka parti ke jongi bat nanum dakan montan kiai baro isa prisai khamba Dr. Baskam andai ke ba ngalakren ki babun ki snong lani ki jaka hapo motak rashan bakata kalong ban pensyai ban pen smotwo ban aru ke jing kular hapi kinong kersan jaka jangka parti BVP ba kemjuru ki patba jangan dikari ke jongi ki ba pet ki ba bishar ke jinglong jongi tum ki MDC balengong komta nama hakini kisni ki baladap kira purbon ki khana bat ki hamsaya kamta mele hadirin balahiyar syuki EM no OMBC jong kemau korban bakila pen di kubur keleng-keleng bakin don no kemba kato kenengut ki MBC jong ke BBP ki ban mikno na kene ke parti kino kersan ki e jong ke parti ke jongi ki basno ki kne na tak ne ke parti ki le snow red mensel bakumno kan ke parti BBP ru kinang don kita ki MBC ki basyat kala nengo ka ban ong kene ke por ba om semla don ru uai MDC na preng ki khat prangot ki MDC yang kaya po KHDC ki badon kata ke jing temu hadu mentang ni yelong kawai ba na ki por ki banang wan ru ni yelong kawai dang mencisni ni don ke jelang akaba iba aden nengkat ba kinenglam jaka parti jungi ngene keren siapa kata kabaka ai ke parti kenale la kamata jungi ka por mengele election MDC ngahi dale marwai ngala kula rapren ki pak jangan mau tak rasha badalele nganum syat kelala ni nganum mi naka parti BVP lada kalong kumno kapun kan mau yang ai to kejung naka Bible bahkan khamsok ya ka od ke bandrong hai tliu ternia banyak ka ba pol umi no naka parti BVP ngala kular ngalkan syairu akinang kersan jaka parti kejongi badalele wat lumngai ya tu kubor ki bala mi aki social media ki ban pendet mesem ya pikin nong kersa bat kumjuru ya ki patba nang snong jo kene kari ke jongi balai kami ke jing atati nomor baka district council kamdon kando ka an ken capsang hakisnam ki bradat mine ya ke ya phat jong ki MDC na koi ka parti sa koi pat ka parti hoi kamdon ka an ka balak bante yang hinrei Ini nak teh, ada dia dah tak jin ke bapa fikir patma kira kersan kira penjab yang ini.
Yang berjuang hakinong kersan, bakinong kersan jong ke parti, kiba kersan kiba penjop yang ngar kiong. Nimi tu yo tau bak powal ulang komlo. Uli uyong ne ulang akan kedor ndrei. Hak election MDC nyepet